muqlàng móng gùnglv́m kadø wáshì rà we. Màtí lèga 19 tut 16 cì kèní 22 cì hø. Tiqkvt nø vsvng tiq gø ang yv́ng svng dì raì nø, shvrà pèá, ngàí dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt shvla we kapà wá ràe ma wae. Angí wepè svng, nàí ngà svng shvla lùng dvng pà wá èrøtnà ma. Shvla we nø gvray tiq pè wa v̄le. Nà nø gønshaq cúnshilv́m yv́ng svng gùng mèyǿ nìnø gvray dvkv́mkàrì svng cv̄n dèdøngò a lòe. Wepèí Yesu svng dvkv́mkà kàlùng cv̄n rà ma wa røtnòe. Yesuí vsvng shvt mvdaq, dvchvp mvdaq, kǿ mvdaq, mvdøng mvman shvkse wáshì mvdaq, nvpè nvmè svng vpǿ ràe. Vrá nà vdè gúng svng èshúngshì dø dvgá vsvng kaq shúngshì ràe a lòe. Gvchàngré pèí ang svng yadv́ng pv̀n shvngbe nø ngàí cv̄nòe. Ngà pà shvni rà ma wae. Yesuí ang svng nà kø̀mgø̀m mèyǿ nìnø nà nàdárì ènv̄mò nø dvshàrì svng èzíò. Wekvt muqlàng tvlvp mø zashøp èvl daqe. Wedv́ngí ngà mèpvng ècv̀n rá a lòe. Kà yalòng gvchàngré pèí tā bøà kvt nøt dvshà sórí loá mì. Kadø íe wani ang nø pø̀gvzà vdá we tiq pè í rvt íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray.